Burung kolibri merupakan burung terkecil di dunia. Mereka memiliki panjang yang sangat kecil, dengan rata-rata sekitar 7,5 hingga 13 cm. Tubuh mereka dirancang secara proporsional, dengan paruh yang panjang dan ramping yang memungkinkan mereka mengambil nektar dari bunga. Burung kolibri juga memiliki sayap yang sangat cepat berdenyut, dengan kecepatan hingga 80 kali denyut per detik. Ini memungkinkan mereka untuk terbang dengan keahlian tinggi, bahkan mampu terbang mundur dan terperosok di udara. Burung kolibri memiliki bulu yang berwarna-warni dan indah, dengan variasi warna yang mencolok seperti merah, hijau, biru, dan kuning.